Stopułowanie żołnierzy Bebenci powstało w 1993 roku. Po raz pierwszy użyto go w tytule wystawy Żołnierze Bebenci. Antykomunistyczne podziemie zbrojne po 1944 roku, zorganizowanej przez Ligę Republikańską na Uniwersytecie Warszawskim. Biała czerwona, wiara i siła, historia koło znów zatoczyła. Z okruchów wspomnień, strzępów pamięci, z kolan powstają żołnierze wyklęci. Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi. A gdy ginęli, to szeptali, póki żyjemy, póki żyjemy. Żołnierzy wyklętych dotknęły ogromne prześladowania. W walkach podziemia z władzą zginęło około 9 tysięcy konspiratorów. Kolejnych kilka tysięcy zostało zamordowanych na podstawie wyroków komunistycznych sądów lub zmarło w więzieniach. Wciąż są to szacunki. Pożyte zdjęcia, słowa umarłe, znów budzę się ze ściśniętym gardłem. Polska podziemna, bohaterowie, gdzieś w zagubionym, stłoczeni grobie. Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi. A gdy ginęli, to szeptali, póki żyjemy, póki żyjemy. Wiele lat musiało upłynąć, aby środowiska kombatanckie i liczne organizacje patriotyczne, a przede wszystkim przyjaciele i rodziny, doczekały się dnia poświęconego ich pamięci. Uzasadnienie dołączone do projektu ustawy, o którym mówiłem z 3 lutego 2011 roku, głosiło, że ustanowienie święta jest wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji patriotycznych. W tym wierszu jest ofiarą nasza cześć, a oskarżonym naród prawie cały. Nasz naród, który jak Pawłowa pies, tu wszystkie winy zwala na Sowietów. A wciąż mu nie chce wejść do pustych serc szacunek dla żołnierzy z NSZ-u. Hardy ich kark, tchórzliwy świat, zamknąć chce w zwojach niepamięci. Choć tyle już minęło lat, nadal żołnierze to wyklęci. Za krew przelaną w obronie ojczyzny. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to także wyraz hołdu licznym społecznościom lokalnym, które patriotyzm i stała gotowość ofiar na rzecz idei niepodległościowej pozwoliły na kontynuację oporu na długie lata. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niż w plecy strzał zdradziecki trafiła serce mściwa rozpacz. Pili samogon, jedli nędzę, tak się starali losom sprostać. Już nie zostanie agronomem ciemny, a świt księgowym. Marusia matką, grom poetą. Rzeczpospolitej poprzysięgali, tak nam dopomóż, nie rzuć im ziemi. A gdy ginęli, to szeptali, póki żyje.